Tapi makkeda Kali Sidenreng, narekko kopi parikaca, narekko ipatibbolloi, kopi tomi tabbollo. Narekko susu iparikaca, ibolloangngi, susu tomi tabbollo. Bettuanna apa yang menjadi kebiasaan dalam kehidupan kita, iya tona tu matu iyala paccappureng. Engka to memate nae, tamani wettu sempajang, meloka majjenne, rupanya dia ahli wudu. Engka to memate, makkeda tamani ga sempajang, rupanya dia ahli salat. Engka to memate nakkutanang maneng, engka niga to tama tu, nakkutanang maneng waramparanna. Engka manenni appona makkeda wa assahadake. De nulle. Makkeda assa batu nateppu. Apa napoji makkatenni assa pangka ko balo rondangnge. Agi-agi ala kebiasaan, iya tona tu matu paccappureng. Makkeda we sessa pagayanu mate, senna pagayanu mate, degaga to missengngi sessana, sussana, nyamenna yasengnge sakaratul maut, kecuali Puang Allah Ta'ala. Maghrib angkena masei Puang Allah Ta'ala. Kega na kewajibanna to tuwoe lao ri sesena to matewe? Yang pertama iyanaritu icemme to mateta nasaba najisi'na. Nasaba itu ko mate tu Bapak Ibu jamaah tasbih yang berbahagia, bagaikan bermimpi. Mimpi ditangisi. Mimpi dikerumuni. Apa itu ko mimpi? Mimpi dikapani. Mimpi diusun ke liang lahat. Mimpi dimasukkan ke dalam lubang kuburan. Mimpi diinjak-injak. Iyapa tu matu natalinga, siddi to mate, narekko pada madde'ni pengantara'e. Orang yang paling terakhir meninggalkan pekarangan kubur, maka bangunlah si mayat, bangunlah si mayit, seakan-akan dia mau keluar dari kuburannya, tetapi datanglah dua malaikat, namanya Mungkar, Nakir. Mungkar penanya, Nakir pemukul. Umma sebbingki hadir. Kewajiban pertama, iyanaritu icemme to mateta nasaba najisi'na. Wettunna naricemme siddie to mate, gorani malaika'e ri onrong matanrewe. Aga nasero malaika, makkeda, "E to mate, kegani watakkalemu watangnge? Aga napassabarang de mukedo-kedo? E to mate, kegani timummu magala mannenna macapilae? Magi mammekko? E to mate, kega manenni anggotamu? Magi nacedde seddemu?" Tapi para pelayat, Bapak, tidak ada yang mendengar. Yang mendengarkan adalah mayat atau si mayit. Umma sebbingki hadir, kega manenni anggotamu? Magi nacedde meni ko seddemu? Itu kewajiban pertama. Umma sebbingki hadir. Kewajiban yang kedua, idoko iwalung to mateta nasaba siri'na. Wettunna na iwalu siddi to mate, gorasi malaika ri onrong matanrewe makkeda, "E, anak eppona Adam, maelono joppa mabela. Dan kamu tak pernah akan kembali lagi ke dunia." E to mate, sekarang kamu akan naik di suatu kendaraan yang tak pernah kamu kendarai waktu kamu di dunia. Jadi sekali lagi, para pelayat tidak ada yang mendengarkan. Makkeda Nabitta, "Yasba'u mayyatan salasatun." Tellu macciori siddie to mate, ahluhu, keluargana, wa maluhu, waramparanna, wa amaluha, amala'na. Lisui dua, monroi siddi. Ya, matei ana'na, polo terri indo'na. Matei lakkainna, terri benena. Mate benena, ya, jara wita makkada terri lakkainna. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadiri. Biasa engka matei lakkainna, we, onro ladde'na pui lakkainna. Dega nawedding Pak Ustaz ipasilemmaki, makkeda Pu Imang aja bani pasilemmako. Ko maladde poji lakkaimmu, kono basiwani de. Igattu-gattungano kalampa tudang-tudang. Nappa issa, engka kompe-kompe pute luttu. Pura lari paga. Depa tu dipanoku, mene naseng ya momi tottona. Jadi tidak ada. Jadi tellung rupa tu maccoeri tu ko mate, Ibu. Siddi monro, dua lisu, kega lisu, ahluhu, keluargana, wa maluhu, hartanya. Yang tinggal adalah wa amaluhu, amalatna. Perbanyak sedekah, Ibu. Makkeda anre gurutta Abu Nawas Bintang, narekko engkako mannia pogau deceng, aja lalo poji pattanjengngi, aja lalo poji pattempo, makkeda, "Aja sana jolo to massumbang, aja sana jolo to massidekka, iduppa pemeppi, matupi, rogi to mappattanjengnge, saju to mappattempoe, sapu ripalai to matu-matue." Aja umpattanjengngi jama-jama decemmu ri matu'na bajanna sangadinna, nasaba matu tu pena matu-matuko. Baja de bajanna, sangadi sangai nappai, mempa inaseng, mulempani bellemu, muteki dosamu, mabbona siuremmu. Seddi kallolo, macinna laddani mabbaine. Tapi kehidupannya sangat sederhana, serba kekurangan, mateni ambo'na. Makkeda lapong kallolo napodangi indo'na, "We, melo ladde naseng mabbaine." Makkeda, "De gaga ji dui e." Makkeda, "Dega managa natabu-taburo ambo'ku wettunna tuo." Makkeda, "Itu biasa ambo'mu wettunna tuo, tania apa tu raji massidekka." Aga pasenna? Makkedai ambo'mu nasu wettunna tuo, "Baja sangadi narekko parellu dui anakku, suro messinga Puang Allah Ta'ala." Wah, puse anakna. Makkeda, "Pekki yaseng do?" Makkeda, "Loko musinga Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Pakke pale carana do naseng baja, kuliccau i, bukkurakka nanre. Meloka lao singa Puang Allah Ta'ala kuro bulu matanrewe." Wah, mabbukku nanre, tabbukka siangnge, tappa jaji to bukku nanre, natotto nanrena. Depa nasiaga nola jokka, takko engka mani bali bulano kede. Nappamu tu wita lengka mele. Ke millau tu makkeda, "Meka lao singa Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Jolo, jolo. Siruntu gamai Puang Allah Ta'ala podangi na. We, manengka nase alasakku, ko mapeddi ulukku, sibettu cakkukku. Peddi paga." Detto gau ko nakanna de. Makkeda bau podammu tu ko siruntuka. Depa nasiaga na bilana jokka. Engka belo ke, kena ke melo tu nappamu wita lengka mana mele bukku nanre. Maka meka lo singa Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "We, cocok ni." Poda toi Puang Allah Ta'ala manengka manaseng ettako na, iji ko mapadduttuku, we, sibettu lakkakku. Makkeda bau podammu tu. Iyana mudi nadapi nang bulu matanrewe, nappai tuppu, takko engka mana sadda nangkali makkeda, "Eh, anak muda, iyetu makkattai pura wissenni." Makkeda, "We, nala deceng. Depa wakkutana tappang kami wenni Puang Allah Ta'ala." Masa bengki hadir. Makkeda jolo Puang naseng, engka to bali bolaku. Manengka manasa ko mapeddi ulunna we, sibettu arona. Makkeda, "Oh, iyapi tu bali bolamu tu, engka ulawanna lemme. Metta ladde de pasu sekke'na." Masa bengki hadir. Makkeda jolo naseng Puang, engka no naseng no, engka dua. Ko mapeddi uttuna. Samana meto tabbakka arona. Makkeda, "Apa itu naseng tu bali bolamu tu, engka anakna anak dara. Dua tellu ni kallolo lettukiwi, nikia matanre tangnga. De palakkai." Ibu, narekko engka lettuki anakta naseng Nabitta, limaliha, waramparanna, lijamaliha, kecantikanna, lidiniha, agamana, linasabiha, abbatirenna. Iye eppa, Bu e. Tapi makkeda Nabi Muhammad, de namarigaga de nasogi, de namarigaga rakyat biasami, de namarigaga kasi-asi. Yang penting, yang paling penting adalah lidiniha, agamanya. We, lisuni anak muda nangnge iye. De metto nakkutana, okko Puang Allah Ta'ala ro akkattana ro, apa depa namabela mopi pudame makkeda, itu naseng akkattana anak muda pura wissenni. Lisuni, siruntu'ni bali bola pertamana. Makkeda, "Cinampa toma mulisu? De nagenna siesso. Siruntu mo Puang Allah Ta'ala?" Makkeda, "Siruntuka." Makkeda, "Makkutana mogi ro, kataku ro makkeda mapeddi ulukku, bai manengka mana sibettu arokku." Makkeda, "Oh, yapu idi tu naseng, engka ulawetta talemme, siagani ittana de nengka tapasu sekke'na." Makkeda, "We, cocok to masa inre nokko naseng. Pasu sekke'na, de yalengngi anak muda ulaweng, makkokkong ulaweng madde." Nakokkong mani ulawengnge. Nadapi nang bali bola keduana, makkeda, "We, cinampa toma mulisu? Siruntu mo Puang Allah Ta'ala. Kada alhamdulillah. Makkutanang mogi akkattaku. Makkada wakkutanang. Makkada aga pabburana, makkada engka naseng anatta. Eganna natollettukiki, nekia tatola pinanganna. Makkada, "Weh, weh, cocok tongeng. Pale naseng ko makko itu, iko nalettuki. Yang penting engka mupenre cedde." Makkada jangankan cedde. Engka naseng ulaweng usurungeng. Alhamdulillah. Jadi nigi-nigi tu mabessa bu asidekkaki, insya Allah singe moi Puang Allah Ta'ala. Ya, biasa mi tu Puang Allah Ta'ala, de tappa nalengi silalona. Ya, biasa engka to maddalaring, macinna ladde melli oto. Deni tu naikang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko ipaggenna itu pangelli otomu, wite tanca-tanca'mu, lemmu nyawamu. Nadapi waktu sempajang, de muleppang-leppang. Engka moi toi kasi naganna koca, lemmu nyawamu. Iyanatu jolo motoro e na. Itaru Puang Allah Ta'ala, Bu. Engka tu to maddalari millau dalle. Makkeda sana jo lekko dalle na. Tapi engka lasa melo ipatatteppa ko keluargamu, iyana jolo upabelai. Jadi seng itu pabbere, Bu. Engka to tu mile dalle metta ladde maddalaring, depa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja sana jo lekko lino. Okkopi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ahera. Nasaba dunia ini sementara, akhirat selama-lamanya. Alhamdulillah. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadire. Jamaah maghrib engkena masih Puang Allah Ta'ala. Kewajiban yang ketiga, to tuwoe lao ri sesena to matewe, yassempajangi to mateta, nasaba alebbirenna. Oleh-oleh pertama, Ibu, terakhir yang kita persembahkan kepada orang mati, sempajang to mate. Tapi mega tau biasa alena makka tama masigi e, nataromi bana pamassu tudang, makkadobbi moka matu de ko salasaini. Mega to, Bu, makkoro nataro bammi laleng, nappa massu saliweng mattajeng. Padahal salat yang paling senang, yang paling mudah dilakukan salat jenazah. Dega rokokna, dega tahiyatnya, hanya empat kali takbir. Tapi mega tau napandang enteng, nalabbireng makkeda matu putama makka narekko pura sempajang. Umasebbingki hadir. Engka to tu biasa tau narekko pole malayat, maloppo curitanna. Makkeda, "We, nanu nasi pamadang sessa paga ipamadang. Be, nasa yanu maneng kemana nyameng ipamadang." Degaga to misseng nyamenna sessana seng amatengeng, kecuali Puang Allah Ta'ala. Makkutani tokko indo'na Nabi Isa, Maryam. Makkeda, "Eh, Maryam, maga agaro perasaanna tu narekko yudu nyawana de?" Makkeda, "Narekko meloko rasai ko lino, lalle tutui naseng uliu nappa mugetteng." Begitulah perihnya, begitulah pedihnya sakaratul maut. Makanya dari itu, Ibu, perbanyak membaca doa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam husnul khatimah. Tapi makkeda kali Sidenreng, narekko kopi parikaca, narekko ipatibbolloi, kopi tomi tabbollo. Narekko susu iparikaca, ibolloangngi, susu tomi tabbollo. Bettuanna apa yang menjadi kebiasaan dalam kehidupan kita, iya tona tu matu ela paccappureng. Engka to memate nae, tamani wettu sempajang, meloka majjenne, rupanya dia ahli wudu. Engka to memate, makkeda tamani ga sempajang, rupanya dia ahli salat. Engka to memate, nakkutanang maneng, engka ni to tama tu, nakkutanang maneng waramparanna. Engka manenni appona, makkeda wa assahadake, deni ullei. Makkeda assa batu nateppu. Apa napoji makkatenni assa pangka ko balo rondangnge. Agi-agi ala kebiasaan, iya tona tu matu paccappureng. Makkeda we sessa pagayanu mate, senna pagayanu mate, degaga to missangi sessana, sussana, nyamenna yasengnge sakaratul maut kecuali Puang Allah Ta'ala. Makkajuangngi punggawa parampo'e sibawa ustaz yoko rumah sakit Pamadang yang membatasi cuma hijab, kae bawang okoro, pallawangengngi. Engka manenni santrinna ustaz e katulungi, engka manettoni anak gurunna punggawa pangai, punggawa parampo'e katulungi. Tapi aga kejadian di antara dua ini, siddi ustaz, pimpinan pondok pesantren lah contohnya, siddi punggawa panga, tapi aga kejadian, manengka mananang iye ustaz sewe parri pagai rite Pamadang, menurut pandangan santrinya. Pekko parri'na, mattukka-tukka ajena, rampa-rampa limanna, titta matanna. Sehingga makkeda anak gurunna, "We, dosa aga mana najama gurutta iye? Padahal wettunna tuo tania pato kanja'na mappagguru." Napodangi kiai muda makkeda, "Ello doang mani gurutta e. Mega mai pameng Puang Allah Ta'ala ello doangngi. Supaya tania makkeda dosa aga mana tu mujama. Na tania pato kanja'na wettunna mancaji guru, mappagguru lokko idi amala madeceng." Sementara orang di sampingnya, punggawa panga, makkeda, "Ello doang ceddi punggawata e. Manengka mana tu Pamadang kanja'na mana we tennang. Panimbolo aga mana napake. Sehingga nyameng paga. Sehingga massamangngi millo doang anak gurunna pangae sibawa santrie. Mariolo ya itarima doanna santrie. Wettunna namenga gurunna, makkutani salah seorang santri makkeda, "Eh guru, dosa aga mana tu pura tajama, manengka mananang i Pamadang idi parri'na paga kale pekko memang. We, rampa-rampa limatta, mattokka-tokka ajeta, titta matatta." Aga nasana ustaz e makkeda, "Pekko nasana tana rampa-rampa limakku, mattokka-tokka ajeku, engka manenni pamale'na amalakku ko suruga tajengnga, na de'pi ga malakal maut cabu nyawaku." Purana mo maccurita, laba toni. Mabbicara toni, menga tona punggawa parampo'e. Makkedai anak gurunna punggawa, "Panimbolo aga mana tapake, manengka mana di Pamadang bai tennang." Makkedai punggawa, "Pekko?" Makkedai, "Nyameng paga dirita di tokkedo, matatta batitta-titta." Makkedai, "Sininna pura pagguruakko, allupai manengngi." Makkedai, "Pekko yasa?" Makkeda, "Pekkuni carana takkadui kedo? Engka manenni aga pura kocci patanra. Engkai dompengnge patanra. Engkani tedongnge palejja." Itu hanya penglihatan manusia. Jadi, deki gawa di maccurita, Ibu. Deki gawa de ko de sussa pagayanu mate, nyameng pagayanu mate. Degaga missengngi siddi amatengeng kecuali Puang Allah Ta'ala. Wettunna tu mi sempajangi siddi to mate, gorani malaika ri onrong matanre makkeda, "Eh, ana appona Adam, maelo'no tu mipitai maneng sininna appalanna amala'mu." Makkeda Puang Allah Ta'ala ilalenna Korang marajae, "Kullu nafsin bima kasabat rahinatun." Tungke-tungke tassiddie tau tassioi. Tungke-tungke tassiddie tau tassingkerru'i. Iye pura napogau rupa tauwe. Narekko ja, ja to tu pamale'na. Narekko deceng, deceng to tu pamale'na. Alhamdulillah. Yang terakhir, kewajiban orang hidup kepada orang mati, iyanaritu ilemme'i to mateta nasaba kebbunna. Ummu Salamah binti Hadir, wettunna namelo ilemme siddie to mate, gorasi malaika ri onrong matanrewe, makkeda, "Eh, to mate, bokong aga tu mutiwi ri onrong macipi'e? Eh, to mate, appalang aga tu mutiwi ri allalengeng malampe'e? Eh, to mate, lampu aga tu mutiwi ri onrong pattakkape'e?" Kalau kita mau baca dalami ini, Bu, Bapak sekalian, beli bukunya Malam Pertama di Dalam Pekuburan. Oh, tania apa tu? Tojo bulu-bulu baca. Itu baru dikubur. Ummu Salamah binti Hadir. Pada saat kita meninggalkan pekarangan kubur, ya, biasa tu engka si napagguruang anre gurutta, le suroki maddempe tanah, itu yang terakhir kita simpan tiga buah tanah. Lemparan pertama kita baca, "Wa fiha nu'idukum," ripalisuko ri tanae, "wa minha nukhrijukum taratan ukhra," ripaddeppungakko matti ri tanae. "Minha khalaqnakum," pole ko ri tanae ripancaji, "wa fiha nu'idukum," ripalisuko ri tanae, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ripaddeppungakko matti ri tanae. Wettunna napada manta madde pengantarae, umma sabbingki hadir, maka bangunlah sang mayat. Bangunlah sang mayit, seakan-akan dia mengikut sama pelayat. Tapi datang dua malaikat. Mungkar penanya, Nakir pemukul. Biasa tu nabaca pegawai syara'ta talqin. Tapi ada sebagian mazhab, narekko purani nalemma to matena salaini. Tapi kita yang bermazhab Nahdlatul Ulama, ya biasa ditampilkanlah petugas syara membaca talqin. Talqin ini bukan diperdengarkan kepada mayat, tapi diperdengarkan kepada seluruh pelayat. Baca sangadinna narekko mati ko tu, narekko madde maneng keluargamu, waramparammu, maka datanglah dua malaikat, Mungkar penanya, Nakir pemukul. Aga pakkutanana? Annami rupanna. Kada magampang mo tu. Para Pancasila. Lima, oh, taniana timutta magalae mabbicara ko lino. Marangka-marangka mabbicara dijelaskan dalam surah Yasin, dikunci. Yang menjawab adalah amal ibadahnya. Man rabbuka? Siapakah Tuhanmu? Narekko makanja sempajatta, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Man nabiyuka? Siapakah nabimu? Ma dinuka? Aga agamamu? Ma kitabuka? Apa kitabmu? Ma kiblatuka? Apa kiblatmu? Man ikhwanuka? Niga sahabatmu? Niga sellaomu? Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Makkedai Mungkar, "E Puang, tania patu i jamaana masjid jua jarra'e. Depa je nalettu pakkutanae, najawab si. Depa je nalettu pakkutanae, najawab si." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malaika, bukkarengngi cedde kiburu'na. Alengngi cahaya pole suruga." Alhamdulillah. Sehingga makkedai anre gurutta, orang yang lolos dari keenam pertanyaan itu, pappadai tinrona botting parue. Ade? Ya, tania de namatinro kapang de? De namatinro. Ya. Ya, insya Allah Ustaz Jumra akan menjelaskan besok malam. Makkedai, tania patu iye, depa je nalettu pakkutanae, najawab si. Depa nalettu pakkutanae, najawab si. Makkeda bukkarengngi cedde kibburu'na, alengngi cahaya pole suruga. Alhamdulillah. Iya tosiha tau de nulle mappebali. Tungka-tungka wenni Juma, gora mabbatang langi. Makkeda, "E Puang, magapi nakama lino iye? Tanana patu anrasa-rasang okko e." Jadi itu biasa butu asu ko mabbokka itu, biasa tu engka makkeda, "Eh, mabbokka setang asue." Tania mabbokka setang. Terutama tu biasa ko bangngi tauwe, tappa engka tu biasa asu mangongngo. Ya, de nabbokka setang, nitai to de nassempajang ipalu-palui ilaleng kuburu'e. Gora dijelaskan dalam Al-Quran kada, "E Puang, untung naseng mupancaji asuka daripada mupancaji tauka de wassempajang." Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadir, engka laloki pennennungengngi amala madecetta sehingga salamaki matu pole paccalana kiburu'e, sehingga titian yang paling terakhir kita akan tempati surga. Alhamdulillah. Dan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyahil jannah, wa la taj'al qabrahu min hufratil niran. Allahumma rabbana fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabal kubur, wa qina azabal mahsyar, wa qina azabal mizan, wa qina azabal jubbul hasan. Subhana rabbikal izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih banyak atas kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi.